Bonswar e byenveni pour swiv bilten pour sa Zedi, le 22 Zen. Nou demar nouvel avek bann gran tit. Dan bilten tanto, 16 fanmir i resevwar lakle zot lakaz Vilaz Basin ki tonm anba proze lakaz Union Ville. Lasanble Nasyonal i rezet mosyon anmennen par MNA proporsyonnel US ki pe demande ki annan en mekanizm pour permet serten kategori travayer pran zot retret a laz 60 an san en rediksyon dan benefis ki zot resevwar. Air Seychelles in ouver en lofis Colombo, la ki in konmans annan vol direk Sri Lanka. Minis dezinyen i felisit bann lorganizasyon non gouvernmantal ki'n organiz en salon soutenabilite kot zot pe promot bann prodwi soutenab, bio e osi bann ki'n resikle. Touzour dan bilten, Vis Prezidan i donn en bilan lo rankont Konsey Minis yer e dir ki gouvernman i satisfe avek performans bidze an zeneral pour sa premye kar lannen. Konsey Minis in osi otorize ki en nouvo prozedlwa proteksyon lenformasyon personnel i ganny drafte, ki a apre ganny prezante avek Lasanble Nasyonal pour laprouvasyon. Sesel i bezwen met plis zefor kot i konsern sansibilizasyon lo bann risk ki egziste lo internet. Sa ti rezilta en evalyasyon ki'n ganny fer lo kapasite pei kot i konsern cyber security. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. 16 fanmir in resevwar lakle zot lakaz apremidi pandan seremoni louvertir Vilaz Basin ki tonm anba proze lakaz Union Ville. An se moman, sa proze i dan son premye faz e i konpri en total 24 unit lakaz ki'n kout gouvernman plis ki 30 milyon roupi. Sa alokasyon lakaz in ganny priyoritize an servan sistenm pwen ki bann aplikan in akimile. Nanette Derjacques ek son msye i ouver laport zot lakaz pour la premye fwa. Tre emosyonnel e avek bokou lakontantman, zot get en pe partou partou. Zot lakaz ki parey pour lezot ki'n resevwar zot lakle ozordi, i annan trwa lasanm, en lakwizin, en lasanmben avek en lavarang. Madanm Derjacques i dir ki avan mwan Zilyet, zot pou antre dan zot nouvo lakaz. Lemosyon i vreman bokou ki mon pa kapab eksplike. I donn mwan teryater, danse, kriye. Me sitan lontan nou pe espere. I pa sa lontan ki mannyer, me selman nou struggle dan sa lakaz, wi, ki kout bokou, ki ozordi mon fyer ki mon pe pey sa kantite larzan, me demen pe vin pour mwan. Se sa gran lazwa, mon kapab anmas mon senk zanfan, pli gro lazwa i al pour Bondye. Me selman mon happy ozordi, mon happy, happy, happy. Mon pa konnen mannyer pour eksplik sa happiness konmsi. En lot parmi sa 16 ki'n ganny lakle zot lakaz ozordi, se Madanm Natalia Tangalam. Li, i lo trwazyenm e pli o letaz. Mon santi mwan vreman kontan konmsi, mon vreman fyer konmsi, apre tou sa letan konmsi mon struggle pour mon kapab ganny en shelter pour mwan, pour mon zanfan. Konmsi alafen di zour, Bondye konmsi in bless mwan sa, i vreman en blessing, mon kapab dir. Mon vreman konmsi kontan kantite, vreman emosyonnel konmsi. I deserve konmsi. Apepre kantite letan petet ou ti pe espere? En bon 9 an, depi ler mon pe look forward pour mon kapab ganny en twa pour mwan, pour mon zanfan. At last la, in arive. I en dream come true, mon kapab dir. Premye faz proze lakaz Vilaz Basin i konpri 24 unit lakaz ki'n kout gouvernman plis ki 30 milyon roupi. Travay Vilaz Basin ti konmanse an 2017, proze in ganny retar akoz kontrent teren e osi lefe ki ti deza annan plizyer zabitan dan sa landrwa. Sa in fer ki an rezilta sa, proze in bezwen ganny divize dan diferan faz. Alokasyon pour lakaz in ganny priyoritize an servan sistenm pwen ki bann aplikan in akimile. Minis pour Later e Lakaz, Billy Rangasamy, i dir ki i swete ki sa group dimoun ki'n ganny lakle zot lakaz i viv ansanm dan lanmour. Vilaz Basin i en legzanp pour en tel loportinite e nou gouvernman, mon minister pou kontinyen travay pour ede met sa bann platform akomodasyon atraver pei pour ede ki nou pep i kontinyen dan sa bann transformasyon. Alors, fer sa ki byen, viv dan lanmour, dan larmoni. Fer Vilaz Basin vin enn ki egzanpler, enn ki senpleman sanpyon. Pandan seremoni, Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan e Minis Rangasamy ti osi devwal plak pour komemor sa louvertir. Travay pour dezyenm faz Vilaz Basin i ekspekte konmanse lannen prosenn. Lasanble Nasyonal pa'n aprouv mosyon ki demann gouvernman pour met an plas en mekanizm pour ki bann kategori travayer ki merite pour resevwar en pansyon spesyal servis piblik i kapab pran zot retret a laz 60 an san okenn rediksyon dan sonm ki zot resevwar. Loter mosyon ti MNA proporsyonnel US, Wallace Cosgrow. Lalwa pansyon spesyal servis piblik ti vin an fors an 2017 e ti kouver wit kategori travayer ki ti permet zot pran zot retret pli boner ki mazorite travayer sekter piblik, en pti pe parey bann solda Lafors Defans. Avek reform dan lalwa fon pansyon, sa in sanze pour sa wit kategori travayer. Atraver son mosyon, Msye Cosgrow ti pe demande ki sa bann travayer i kapab pran zot retret a laz 60 an san okenn rediksyon dan sonm ki zot resevwar. Lide par deryer mon mosyon se pour ki i annan en mekanizm pour elarzi kategori travayer ki enkli ners, ansenyan, lapolis, dokter ek travayer sosyal, e osi posibilite pour dan lefitir, ofiramezir bann lezot kategori ki ganny idantifye konman merite i osi kapab ganny enkli ladan. Nou konnen ki lamazorite staff Lafors Defans se bann solda e non pa zofisye. Alor, i normal ki petet a laz 60 an, zot pa pou annan sa kondisyon fizik e moral pour deservi dan sa rol ki zot ladan. Avek menm largiman, Msye Speaker, mon pe demann avek gouvernman alors pour trouv sa mekanizm ideal ki ava kapab fer ki bann travayer ki mon'n mansyonnen oparavan i kapab zot osi pran retret a laz 60 an san rediksyon dan lakantite pansyon ki zot resevwar. Msye Cosgrow in osi demande ki sa mekanizm ki ganny adopte i asir soutenabilite sa pansyon spesyal servis piblik. Dapre mon bann resers, Msye Speaker, i endike ki an mwayenn par lannen, dan sa bann kad travayer, i annan mwens ki en santenn ki pran zot retret par lannen. E sif i enn ki varye lannen apre lannen. Bann benefis ki sa desizyon pou anmennen, a mon avi, i konm swivan. I ava fer ki bann zenn ki swazir pour vin swa en ansenyan, en ners, en dokter, en dantis, en zofisye lapolis, ouswa en ponpye, ouswa menm en travayer sosyal, zot ava annan en larout kler depi konmansman zot karyer. I ava ed bann ki deza dan sa bann profesyon pour pli byen zer zot bann plan retret. Ler zot ti pran laparol, bann manm US ti koz an faver mosyon ki zot dir i annan bi permet bann travayer zwir kontribisyon ki zot in fer. Onorab Cosgrow pe koz lo met en mekanizm an plas akoz i le konmans en konversasyon pour elarzi sa group dimoun, napa nanryen mal ek sa. Akoz ozordi larealite i se ki bokou sa bann dimoun pe vwar zot sirkonstans lavi bokou pli difisil ki i ti ete oparavan. Bann manm LDS pa an faver mosyon pour le moman, baze lo largiman ki peyman fon pansyon pa ankor ariv lo en nivo soutenab. Bokou bann dimoun dan nou sosyete pa pe kontribye dan fon pansyon. Ki sa fon pa soutenab. E okenn logmantasyon ki Pension Fund pou bezwen fer donnen, i pou bezwen sorti dan kof Leta ki pou bezwen subsidize Pension Fund. E nou tou nou konnen pour dir ozordi nou pei, nou annan en kantite keksoz pour nou fer e pa bliye bann det eksteryer e osi bann det enteryer ki nou bezwen peye. Sa lannen, i annan 1322 dimoun ki dwatet clock 60 an. 2024, 1406 dimoun i ekspekte clock 60 an. 2025, 1373 dimoun i ekspekte clock 60 an. Alor, konman en Lasanble responsab, loter mosyon ti'n merit vin avek bann fe devan nou e dir nou, vwala, i annan lespas finansyel pour pei kapab abzorb sa ki mosyon pe demande. Dan son larepons, MNA Cosgrow in dir ki manm LDS in mank en loportinite pour antre dan konversasyon lo en size ki pou benefis travayer. I fasil pour nou asize ozordi, si nou pa ankor ariv sa laz, pour nou pas tou sort kalite komanter, pour nou dir nenport kwa, akoz nou pa ankor ariv a sa pwen kot nou bezwen fer en desizyon, eski nou kontinyen travay, ouswa nou bezwen skete ankor 6 an, 7 an, 8 an, pour nou kapab ganny sa full pansyon, ki dayer nou'n travay 30, 35, 40 an pour nou entitled. Le set manm US ki ti prezan dan Lasanble yer ti vot an faver mosyon, le 22 manm LDS ti vot kont mosyon. En nouvo lofis Air Seychelles in ouver dan kapital Sri Lanka, Colombo, yer. Louvertir sa lofis ti fer dan kad bann aktivite pour lansman vol Air Seychelles ant Sesel e Sri Lanka. Konsiltan e responsab nouvo lofis Air Seychelles Colombo, Dougie Douglas, i dir ki menm si dimoun konmela i prefer boukte zot pasaz e fer serten lezot tranzaksyon online, i neseser pour Air Seychelles kontinyen ofer son kliyan sa servis fizikman, sirtou pour bann dimoun ki oule fer sanzman avek zot tiket lo dernyen minit. I annan senk travayer Sri Lankan ki pou baze dan sa lofis depi le 20 Zen. Air Seychelles in konmans en vol direk Colombo e pou annan vol de fwa par semenn, e sa pou dan Mardi ek Dimans. In my opinion, there's no substitute for having the human contact. Having an office you can come into, you're made to feel welcome, where we can discuss, you know, what's available, the prices, what you can get. It's the human touch. And although, like I say, in a lot of places around the world, offices are being closed and a lot of airlines are closing offices, I think it's actually very nice to have an office which can make people feel welcome before they even get to the airport. We believe that there's going to be a lot of visitors from the Seychelles to Sri Lanka for a number of reasons, you know, for wildlife tourism, for culinary, for cultural, for history, and for medical and wellness. And Sri Lanka, of course, is well known for the wellness, the Ayurveda, yoga, and so on. So we see a lot of potential demand in that. Visitors who come here, they might need help with changing a booking, they might need help with, you know, just sorting out a return flight, and that's what we're here for. We're here to help. En ventenn lorganizasyon e biznes lokal ki fer bann proze e prodwi ki soutenab pour lanvironnman, ki bio ouswa ki'n resikle, pe partisip dan en salon oubyen en expo soutenabilite ki ti demare kot lotel Savoy Beau Vallon bomaten. Sa salon ki pe fer pour premye fwa, in organize par de lorganizasyon non-gouvernmantal, Oceanica ek Tropical Store. Sa expo ti lanse par Minis Dezinyen Jean-François Ferrari, ki osi Minis pour Lapes ek Lekonomi Ble. Loto ek moter elektrik, pano soler, prodwi manze ek labwason organik, prodwi labote e kosmetik, labiyman ek akseswar plonze ki fer avek plastik resikle, lenz e lezot akseswar fer avek lasenn ton, i parmi varyete prodwi dirab, bio oubyen resikle ki bann partisipan sa premye expo soutenab kot lotel Savoy in vin avek. Tou bann biznes e lorganizasyon ki'n partisip dan sa expo i lokal. Oceanica, en lorganizasyon non-gouvernmantal ki enplike aktivman dan proteksyon koray e losean e ki fer bokou pour retir bann rado dan lanmer, i enn bann organizater sa expo, akote Tropical Store, ki spesyaliz dan promosyon bann prodwi soutenab. Prezidan Oceanica, Msye Olivier Manot, i dir ki sa premye salon profesyonnel lo tenm devlopman dirab i montre ki Sesel i annan bann solisyon pour lit kont bann problenm polisyon lanvironnman pour byennet nou zanfan e zot lavenir. Bann problenm ki i dir konman imen nou menm nou, nou responsab pour kree e ki an retour i afekte sirtou nou bann lakot. Alors, l'objectif est de faire rencontrer tous les acteurs de l'économie seychelloise, de les réunir dans un salon, ce salon qui est sur la sustainability, et ainsi, ils vont pouvoir découvrir l'offre qui existe et qui est très importante aux Seychelles de produits bio, de solutions durables et de services durables qui sont disponibles maintenant aux Seychelles. Donc de faire rencontrer d'un côté les acheteurs et de l'autre côté les vendeurs, tous dans le cadre d'un meeting. Le bio coûtait très cher et il y avait peu de produits. Maintenant, il y a une offre très importante. Le prix des produits a réellement baissé. Et il y a de la production aussi locale, d'huile, de toutes sortes de produits. Donc le potentiel est énorme. C'est à peu près sûr, on va refaire une édition l'année prochaine, une édition plus grande, et chaque année on essaiera de faire une édition la plus importante possible pour réunir le maximum de gens. Letan i ti pe ouver sa salon, Minis Dezinyen, Msye Jean-François Ferrari, ti felisit sekter prive pour pran en linisyativ parey. Je suis plutôt impressionné de vous voir ce matin. Quand j'ai été invité à dire quelques mots, j'ai pas pensé que vous sauriez si bien vous organiser pour défendre la cause de la terre. Donc, pour moi, c'est un moment assez exceptionnel et même avec un peu d'émotion, je voudrais, au début, vous féliciter, vous remercier pour cette initiative, à vous tous qui avez organisé et à vous tous qui participez en ce moment. Donc, merci de reconnaître et d'agir pour la planète et pour les Seychelles et pour nous tous. Brikole, en lorganizasyon ki egziste pour en pti pe plis ki en an e ki baze Ile du Port, li pe promot bann prodwi resikle fer an servan bann restan lasenn ton, tel ki kanson ki 100% lasenn, osi byen ki sunglass ek sapo parmi lezot. So I'm working really hard to get a local recycling facility in Seychelles to make a product that is ready for recycling. Because to make this, that's very technical. There's only a few companies in the world that can do it. We want to make sure that we are on board this new development because this is just really cool. This is 100% fishing nets. And my goal is to make eventually that we can show, look, this is fishing nets from Seychelles. Chairman Lasanm Komers ek Lendistri Sesel in osi byen akeyir sa linisyativ. E mon krwar ki nou tre fyer ler nou war enn nou bann manm ki'n pran sa linisyativ pour anmenn bann diferan akter. Fodre nou mazinen ki climate change, sanzman klima, i pa en problenm gouvernman, i pa en problenm, i pa zis ou problenm, i pa problenm sekter prive. I en problenm nasyonal e en problenm ki nou tou nou bezwen rod fason pour nou kinda get involved. Plizanpli nou pe vwar bann lorganizasyon an deor ki pe osi konmans met bokou presyon lo global antye in terms of ki ou pe fer egzakteman. Savedir, mon krwar ki nou bezwen konmans akselere ki nou pe fer. Sa expo kot viziter i kapab aste, degiste, teste e menm plas komann pour serten prodwi ou servis pou ale ziska demen 5 er apremidi. Gouvernman i satisfe avek performans bidze an zeneral pour sa premye kar lannen. Se Vis Prezidan Ahmed Afif ki'n dir sa, letan i ti pe donn en kontrandi lo bann diskisyon e osi desizyon ki Konsey Minis in pran dan zot rankont yer. Minis Finans ti pas an revi lo performans bidze nasyonal avek Konsey Minis ki dirize par Prezidan Ramkalawan. Sa i get larzan ki'n antre, depans ki'n ganny fer par rapor avek sa ki ti'n ganny bidzete. Msye Afif i osi dir ki det gouvernman pe balans byen par rapor avek GDP. Sa ki ti'n bidzete konman reveni pour lannen, pour premye kar 2023, ti 2.2 bilyon roupi reveni. Olye 2.2, nou'n anmas en pti gin mwens, 2.1 bilyon. Depans ki ti'n fer en provizyon 2.9 bilyon roupi, depans pli ba, 2.1. Alor, malgre ki en pti gin mwens reveni antre, depans osi in en pe mwens. Alor, finalman, sa ki nou apel primary surplus, setadir reveni tir bann depans, selman avan ou tir lentere lo bann loan, balans primer i 150 milyon roupi, konpare avek en defisit ki ti'n ganny prevwar dan bidze. Alor, nou'n fer en pti pe pli byen ki ti'n ganny bidzete. Son performans final, se 0.5% sirplis, konpare avek 1.7% defisit. Alor, nou'n fer en pti sirplis. Det gouvernman par rapor avek GDP, i pe balans byen. E ozordi nou det total pandan premye kar 2023, i 18 bilyon roupi. Me sa, byensir, i enkli son konponan domestik ki li i 10 bilyon roupi, e larestan 8 bilyon i bann det aleksteryer. Ler nou dir det, nou pe koz osi lo bann sa ki nou apel liability lo gouvernman, malgre ki pa son det, i en antite gouvernman i pran en det, me i garanti par Leta. Alor, kan li pa'n pran Leta, si in garanti, oubyen i enn son antite, menm ki pa'n garanti, i vin en det gouvernman. E par rapor avek nou GDP, mon krwar ozordi anviron 64% GDP, konpare avek 69% ki i ti ete lannen pase. So, i annan en performans ki byen. Zeneralman, gouvernman i satisfe avek sa, me byensir, nou zis en kar lannen, se trwa kar ankor pou al ladan. Se pour sa rezon ki gouvernman in demann ek tou minister ek departman pour kontinyen annan sa disiplin, depans larzan ki ou annan, pa larzan ki ou napa. E dan son rankont yer, Konsey Minis in otorize ki en nouvo prozedlwa proteksyon lenformasyon i ganny drafte avek pwennvi manm piblik ki a ganny konsidere e ki sa i apre ganny prezante avek Lasanble Nasyonal pour laprouvasyon. Sa pou ranplas sa enn ki'n la depi 2003, me ki pa'n zanmen vin an fors. E Vis Prezidan Afif i dir sa nouvo lalwa pou pran kont serten eleman ki deza dan sa lalwa 2003. Sa nouvo lalwa ki pe al ganny drafte i protez lenformasyon personnel ki ganny garde dan plizyer landrwa, ki swa gouvernman oubyen prive. Vis Prezidan Afif i dir sa lankadreman legal i met en lobligasyon lo sa bann antite e osi endividi ki gard sa lenformasyon pour protez sa bann lenformasyon e pour partaz li selman avek bann antite ki bezwen sa bann lenformasyon letan pe fer kek prosedir ki konsern sa endividi. E lotorite bezwen satisfe ki zot pe gard sa bann lenformasyon dan en fason ki an sekirite. Zot bezwen transparan dan lafason ou ler ou pe enterakte ek zot, zot pe dir ou kwa ki zot pe anmase an term lenformasyon lo ou. Lo lot kote, ou bezwen osi annan sa posibilite pour sa dimoun ki lenformasyon i lo li, lo mwan, par egzanp, pour li ganny akse ek sa lenformasyon. Apre, i permet serten lenstitisyon partaz lenformasyon ek lezot lenstitisyon. Par egzanp, si licensing pe al donn ou en license e ou'n anrezistre en lakonpannyen, licensing bezwen kapab partaz sa lenformasyon sorti kot Rezistrar pour ganny nimero ou lakonpannyen, akoz li i napa, pa li ki ti donn ou sertifika lanrezistreman. Tou sa bann laranzman partaz lenformasyon ant bann diferan antite. Ozordi pe arive li, me i pa dan en lankadreman ki normal. E sa lalwa i met tou sa an lord e i fer tou dimoun konn son drwa e ganny son drwa. Dan miting piblik ki pe kontinyen la Plaisance e dan lezot distrik, Prezidan Wavel Ramkalawan in dir ki apre ki piblik in kapab eksprim zot konsern ek propozisyon san rezervasyon, gouvernman pou aprezan sorti lo staz ekoute e pas lo staz aksyon. In dir ki i kontan ki zot in kapab kit politik an deor sa bann rankont. En keksoz ki Prezidan Ramkalawan i dir in fer li ankoler se move servis ki piblik pe gannyen dan gouvernman. Prezidan in dir ki i enportan ki piblik i rakont tou laverite ler zot pe eksprim zot problenm. Parey zot remarke zot menm, nenport dimoun ki debout ki demann en kestyon, parfwa mon pa ni konn sa dimoun, mon pa ni konn lafilyasyon politik sa dimoun, me pour mwan sa ki enportan, se kwa ki sa dimoun pe met devan, si i pe adres en problenm personnel, ki mannyer nou kapab ganny en solisyon, si i pe met devan en propozisyon, se pour nou regarde ki mannyer sa propozisyon i pou ed nou pei avans devan. Se sa ki pour mwan e pour gouvernman i vreman enportan. E petet se dan sa konteks ki parfwa letan mon ekout bann difikilte ki dimoun pe pas ladan, mwan menm, mwan personnelman, menm si pa toultan ki petet zot war lakoler lo mon figir, me anndan mwan i annan en serten lakoler. Akoz sa lakoler? Se parski mon war ki pou dir swa zot in fer en dimoun tourn an ron, swa zot in fer li al lo en larout ki napa direksyon, zot in met li lo en bus stop ki bis pa pase. E alor, tousala se bann sitiasyon ki mwan personnelman mon ankoler, mon pa kontan. Akoz nou pep i devret ganny en larepons, zot devret ganny en propozisyon, zot devret kapab konpran kwa ki zot bezwen fer pour nou avans devan. Parski dan lavi ozordi i annan bokou bann challenges. E alors ki mannyer nou pou fer fas avek sa bann challenges lavi, pour nou kapab avans devan dan en fason pli konsantre, dan en fason kot nou gaspiy mwens letan, kot nou gaspiy mwens resours, mwens larzan ki parfwa nou napa. Alors, se sa ki mon anvi. E tanto, mon plis ki sir ki sa konversasyon ki nou pou gannyen, i ava enn ki ava anmenn nou dan sa direksyon. Anmenmtan osi, mon anvi dir en keksoz, e nou'n rankontre sa dan plizyer meeting. Konnen i pa akoz ki nou ganny en mikrofonn, ki nou pou lo televizyon nasyonal, ki bann dimoun pe swiv nou partou, ki letan nou debout pour nou met en sitiasyon devan, ki nou pa koz tou laverite. Laverite i enportan pour nou koze. Annou pa met zis en bout zistwar devan. E nou'n trouv sa. Kot i annan bokou dimoun in met en bout zistwar devan. E apre sa, sa bout zistwar i fer ki lezot dimoun i dir, "Menn, be keksoz i vreman mal." E kan ofet, i annan en lot bout sa zistwar, e sa lot bout zistwar se ki letan sa dimoun ki pe rod en plas travay i debout, i dir, "Sesel pour tou son zanfan, me mon pa pe ganny en plas travay." Son lot kote zistwar se ki in ganny diferan lof, in ganny lapwentman pour li al interview, me i pa'n zanmen ale. Sa bout la i pa dir. I rakont zis sa bout ki pou dir i pa'n ganny travay. Letan dimoun parfwa i debout pour rod lakaz, i pa dir ki pou dir i ti annan lakaz, me in vann. E aprezan i pe vin rod lakaz en dezyenm fwa. Annou met keksoz parey i ete, e letan nou ava fer sa, i pou ed ladministrasyon li menm, i pou ed mwan menm mwan, letan mon pe donn larepons, e i pou ed nou tou, pour nou kapab avans devan. E konsernan proze lakaz Plaisance, Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, in dir ki i annan problenm later dan sa distrik. I annan 280 aplikan dan sa distrik ki swa pe rod en morso later oubyen lakaz, ouswa en housing loan. Minis Rangasamy lans lapel avek bann propriyeter prive pour asiste gouvernman dan sa demars, e i osi dir ki gouvernman i annan plan pour redevlopman dan Kan Gard, Société du Logement e kot teren Ex-Murray. Dan Plaisance prezan, i annan problenm later, i annan problenm later ki pour gouvernman, mon pe esey dir. Alors, parey mon fer toultan, i pa fasil, me selman si i annan bann propriyeter, ki annan bann propriyete ki lo zot non, napa konplikasyon zeritye, etsetera, e annan akse oubyen i fasil pour fer akse, kot i posib, vin devan silvouple, donn nou en koudmen, nou ava analiz zot demann formelman, avek tou transparans pour nou vwar, parski pour nou kapab al ed tou sa dimoun, i en gro defi, me parey Prezidan in fer resorti dan son entrodiksyon, i dezir gouvernman, nou gouvernman pour fer tou sa ki nou kapab, dan en letan, en dele letan ki rezonnab. Nou annan bon nouvel ki nou pe al kontinyen proze Kan Gard, lot faz. Nou'n fer en pe travay, nou'n konplet, dan nouvo ladministrasyon, nou'n konplet de blok, 16 unit. E la nou pe al dezyenm faz Kan Gard pour nou, ankor enn fwa, redevlop sa distrik Plaisance kot i annan sa bann estate ki i annan laz, parey kot Kan Gard Plaisance. 16 unit nou anvi demare pli vit posib lannen prosenn. E nou anvi konplet sa an Mars 2025. Kan Gard lot faz, i annan ankor 16 unit, e li nou pe progranm li dan ver lannen 2026, parski pour nou kapab redevlop sa bann landrwa, nou bezwen bouz bann dimoun dan en lot lokasyon pour nou ganny akse ek sa bann landrwa pour nou redevlope. E nou pe servi proze Perseverance pour nou, en proze ki nou pe fer laba pour nou kapab fer sa bann deplasman epi tackle Kan Gard enn fwa pour tou, nou a fer li, relev sa landrwa enn fwa pour tou. E se sa rezon ki anmenn mwan lo lot pwen. Nou pe konsantre lo Kan Gard olye ki Société du Logement, akoz nou a met nou lenerzi dan Kan Gard, nou a fini. Apre nou ava gete ki mannyer nou kapab adres Société du Logement, parski i en estate ki dan pa mal move leta, malerezman. E nou konnen, PMC in eksplik mwan tou bann konplikasyon, mwan menm mon'n vizite, E nou anvi demar sa proze laba, si nou kapab successful dan nou plan redevlopman, nou a kapab konstri apepre 48 unit laba, Société du Logement, me lakle, lakle se nou konekte sa vilaz avek sistenm PUC, son sistenm sewage, akoz la pour le moman, PUC, mon krwar, pe ponpe tou le 2 zour laba pour nou kapab soulaz sa problenm drenaz. Mon byen, manmay? So, stratezi se fer sa proze sewage, konekte li, epi nou a kapab redevlop sa landrwa. So, mon konnen i annan zot dan lasal ki sorti Société du Logement. Alor, se en lespwar pour nou redevlop sa landrwa, me i pou pran en pe letan sa lannen pour konplet louvraz teknik, e bidze lannen prosenn pour nou enplimant sa proze sewage. Bann mid-range condo ki nou pe al konstri, nou pe idantifye konstriksyon sa bann mid-range condo kot sa sit ki zot ti apel sa ex-Murray. Me sa sit i vreman konplike pour nou fer lakaz abordab, me selman nou krwar nou a kapab tir en pe kare later, e anmenmtan nou a kapab devlop enn de blok mid-range condo, kekfwa nou a kapab ganny en 16 unit ki a ed nou dan nou demars pour regle sa problenm tipa tipa. E sa miting Plaisance i ankor pe kontinyen. Demen pou annan dernyen miting piblik, e sa pou fer pour bann zabitan St Louis, sa pou fer dan ex-School Mills Centre apartir 5 er apremidi. Demen, le 23 Zen, i lazournen servis piblik. Tenm nasyonal pour sa lannen i Enhancing Creativity, Innovation and Transformation in the Public Service for Effective Service Delivery. Prezidan Ramkalawan, Ombudsman e United Seychelles in anvoy mesaz pour sa lokazyon. Dan son mesaz pour lokazyon lazournen servis piblik, Prezidan Wavel Ramkalawan in dir ki gouvernman i adopte zesyon baze lo rezilta oubyen en result-based management konman veikil prensipal ki pou amenn sa sanzman sorti lo zesyon tradisyonnel sekter piblik pour en lapros ki son zesyon i oryant ver rezilta. Prezidan i kontinyen son mesaz an dizan ki an Fevriye lannen pase, ladministrasyon piblik in transformen pour vin biro servis piblik avek manda pour transform servis piblik ver en kiltir performans e rezilta. Prezidan i dir ki atraver sa lapros, gouvernman pe fer fason pour ogmant kapasite servis piblik pour asire ki i anliny avek vizyon gouvernman pour en servis piblik ki donn repons, ki transparan e rann kont. Prezidan i demann avek tou sef egzekitif dan servis piblik pour vin sanpyon sa bann travay e diriz zot tim respektif ver lakonplisman lekselans dan zot travay toulezour. I demann zot pour vin bann inovater dan tou sa ki zot fer pour amelyor lavi tou sitwayen e kree en kiltir lekselans dan servis. Prezidan i salye tou travayer servis piblik pour zot zefor e i dir ki i pou kontinyen ankouraz zot pour fer zot mye. Gouvernman pou kontinyen kree en lanvironnman ki pou ede asire ki zot delivre e garanti zot progre e devlopman dan zot karyer. Dan son mesaz, Ombudsman Nicole Tirant-Girardi i dir ki la ki nou pe selebre 20yenm laniverser Lazournen Servis Piblik e konman nou pe selebre 30 an nou Trwazyenm Repiblik, i donn nou loportinite pour selebre valer e lentegrite servis piblik dan lakominote. Madanm Tirant-Girardi i dir ki isi Sesel, en group travayer dan diferan minister, departman, lazans e lotorite respektif i delivre servis avek sitwayen e non-sitwayen. I azoute ki sa bann zofisye servis piblik pa ni ziz ni politisyen. I dir ki zot pa ganny kontrole par okenn langazman politik, konsiderasyon zidisyer e lalwa legal. I zot devwar pour fer zot travay e delivre en servis avek piblik dan en fason ki zis, transparan e rann kont. Pour terminen, i dir ki son swe ki en zour sikse zot travay i ava enn ki ganny mezire par en rekonpans pour servis piblik. Sa i ava pour bann zofisye piblik ki'n byen servi manm piblik dan zot travay e kontribye ver en bonn koz pour elev rol, prestiz e vizibilite servis piblik. Lo son kote, dan son mesaz, dirizan United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, li in dir ki pour annan en plas dan servis piblik i sipoze en lafyerte e langazman pour servi bann dan bezwen e ofer sipor neseser pour lezot travayer servis piblik dan lentere komen nou sosyete. Mesaz Dokter Herminie i kontinyen an dizan ki nou zenn zenerasyon i bezwen ganny enspire pour travay konman travayer servis piblik e resevwar tou lankourazman pour en karyer avek bokou sikse e enn ki friktye dan servis piblik san okenn lafreyer, prezidis oubyen lapreferans politik. United Seychelles i ankouraz tou bann travayer servis piblik pour annan plis bagaz pour kapab desarz zot responsabilite e aksepte sanzman dan lafason delivre servis pour sikse Sesel e son pep. Sesel i form parti bann pei Lafrik ki son sistenm nimerik i byen avanse, me i annan en mank sansibilizasyon lo bann risk ki egziste letan en dimoun pe servi internet, sa ki an Angle i apel cyber security. Sa i rezilta en evalyasyon ki lorganizasyon Cyber Security Capacity Centre pour Sid Lafrik in fer lo kapasite pei pour cyber security. Rezilta sa evalyasyon, ansanm avek rekomandasyon pour amelyor sistenm nasyonal pei, ti ganny prezante avek Departman Teknolozi Kominikasyon Lenformasyon, DICT, ek son bann partner dan en latelye resaman. Cyber security i term ki ganny servi pour dekrir bann mezir ki annan an plas pour protez endividi kont bann latak e vol virtyel atraver internet. En sistenm ki neseser, sirtou avek devlopman ki pe kontinyen arive kot i konsern teknolozi ek internet. Se pour sa rezon ki Sesel in vwar li neseser pour evalye kapasite pei kot i konsern cyber security. Sa evalyasyon i enn ki premye fwa nou fer li. E an grosso modo, sa assessment ki pe fer, se ki i pe mezir matirite nou cyber security kapasite dan senk dimansyon. Well, lamazorite keksoz ki pe ganny fer resorti dan sa rapor, i bann keksoz ki nou ti deza okouran. Me selman, se ti plizoumwen nou, lo kote DICT, sa ki nou konnen, me sa assessment li, in osi involve bann diferan stakeholders, ki zot osi zot in kapab konfirmen pour dir sa bann gaps ki ti'n ganny idantifye, i vreman sa ki nou pe fer fas avek. Bann polisi ouswa stratezi ki'n ganny adopte dan pei pour cyber security ek kiltir cyber security dan lasosyete, i de parmi senk fakter ki sa group konsiltan sorti Cyber Security Capacity Centre pour Sid Lafrik in servi pour fer sa evalyasyon. Lamazorite bann lenformasyon ki sa group konsiltan in servi i baze lo bann sours ki'n deza ganny pibliye. I annan, par egzanp, bann diferan polisi ki nou annan ki kouver laspe cyber security. I annan bann diferan lalwa ki nou annan, par egzanp, nou annan nou Cybercrime Act. Apre, i annan lezot bann diferan lalwa ki zot in osi war i neseser, in terms of, par egzanp, sa ki annan pour fer avek fair trading, pour bann dimoun letan zot pe servi internet, ki mannyer zot osi zot ganny kouver ladan. So, i annan diferan lalwa ki zot in konsilte pour zot kapab fer sa assessment. Sa evalyasyon ti konmans ver lafen Me e pandan en latelye, sa group konsiltan in partaz rezilta sa evalyasyon avek Departman Teknolozi Kominikasyon Lenformasyon, DICT, e lezot son bann partner. Rezilta sa evalyasyon i montre ki Sesel i annan bokou travay pour fer kot i konsern sansibilizasyon lo bann risk ki egziste letan en dimoun pe servi internet. Sa i sirtou vi ki Sesel i vreman avanse kot i konsern adaptasyon bann sistenm nimerik. The first recommendation really is to focus on the building a cyber secure culture among the general population, because an aware person, someone who is risk aware, their practices at home and at work and in life in general will be safer. But someone who is not aware will be a danger to themselves at home and at work, obviously. Se Labank Mondyal ki'n finans sa evalyasyon. E rapor final i ekspekte ganny soumet avek gouvernman avan lannen fini. E se avek sa nouvel ki nou ariv alafen bilten pour ozordi. Vitana pou zwenn zot dan ankor en pti moman avek nouvel sports. Bonn kontinyasyon pou swiv bann lezot progranm lo SBC. Bonswar.